بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Делан Элчанца хила безаш болу лерам хьахбеш сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга амар деш боху: «يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي», боху вайга. ХӀай ийман диллина болу нах, Делан Элчан аз тӀехула шайн аз хьала ма айдойла аш, шайн аз сов ма доккхийла аша, Делан Элчан аз тӀехула боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь амар деш вайга. Хила кхерам бу шуна аш иза дахь нагахь санна, «أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون». Аш Делан Элчанца бан безаш болу лерам ца боккху аз айдар тӀехь цхьанна, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шуна хаа ца луш, шу мел йолу Ӏамал АллахӀ Дала хӀаллакйина дӀаяккха мега шуна. Динах боха а мега шуна бохург ду иза. Динах боххал кхерам долуш хӀума ду шуна иза, Делан Элчанца бан безаш болу лерам ца бахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шайга вовшах къамел ма дарри, аш вовшах къамел ма дарри, къамел ма делаш Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза Делан Элча дийна волчу хенахь дерг ду иза. Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан суннатца болуш болу лерам бу иза. Цуьнан хьадис, Делан Элчан къамелца болуш болу лерам бу иза. Делан Элчан къамел ду аьлча, муьтӀахь хуьлуш, ла а дугӀуш лерам беш, и къамел хьадалош волу саг юкъера ца вуьйхуш, иза дӀасацо а ца гӀерташ, цунна тӀех соввийла а, цул аз хьалаийда а ца гӀерташ, лерам бан безаш бу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатанна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вазвина ву вай Элча: «إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا», аьлла. Баккъала оха вахийтина ма вара хьо теш волуш, теш хӀоттийна вахийтина ма вара хьо, хаза кхаъ бахьаш вахийтина ма вара хьо, жоьжахатех нах юхатухуш, кхерам тухуш цунах ла вахийтина ма вара хьо боху. «لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه», боху АллахӀ Дала. И вахийтина ма вара хьо АллахӀ Делах и нах тешийта а, Цо баркийтина элчаншах и нах тешийта а, цаьрга дин дӀакхачадан бохург ду-кх иза. Цаьрга дин дӀакхачадан а вахийтина ма вара хьо, «وتعزروه وتوقروه». И царна тӀехь дерг дара боху АллахӀ Дала, оцу элчанца шайна хаза кхаъ бахьаш веана хилла волу элчанца лерам бар. Иза вайна тӀехь дерг ду иза. Вайна тӀехь дерг Делан элчанца лерам хилар ду. Делан элчан суннатца лерам хилар ду. Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хьадеана аьлла долуш долу мел долу хӀума цуьнца лерам хилар ду вайна тӀехь дерг. И цундела АллахӀ Дала цунна байӀат деш болу нах барий, цуьнца хӀоттийна, масалан, Дала боху: «إن الذين يبايعونك», хьуна байӀат дина болу нах, хьуна муьтӀахь хилла, хьуна тӀаьхьабаьзна хилла болу нах, шена муьтӀахь дина, шена муьтӀахь а хилла, шена байӀат динчу санна бу хьуна уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делан элчанна дина долу байӀат шена динчу санна ду аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. Цундела Делан элчанца болуш болу лерам чӀогӀа хила безаш бу шуна вай. Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатца болуш болу лерам чӀогӀа хила безаш бу шуна вай. ТӀаккха тахана и Делан элчанца болуш болу лерам мичахь гучуболу хаьий шуна? Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, болуш болу лерам иза цхьа динах доккха дакъа ду иза. Делан элчанца болуш болу лерам динах доккха дакъа ду иза. Ахь Делан элчанца лерам беш хьо вацахьа, хьан ийман кхоччуш хир доцуш. Хьан ийман кхоччуш хир доцуш, Делан элчано аьлла-кх: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين», аьлла. Шу ийман кхоччуш хир ма дац шуна, то есть шу ийман дуьззина хир ма дац шуна, Делан элчано аьлла-кх, со шуна уггаре дукха везаш саг хиллалц аьлла. Уггаре окху дуьнен тӀехь долуш долу адамаха со дукха везаш саг хиллалца шу ийман кхоччуш хир ма дац шуна аьлла. «من والده وولده والناس أجمعين», аьлла-кх цо. Шен бералла а, шен ден-неналла а, окху дуьнен тӀехь мел долуш долу адамалла а дукхох ша ца везахь аьлла. ТӀаккха Ӏумарига ма аьллий цо иштта: «Я РасулаллахӀ, уггаре дукха везаш саг ву хьо шена, ша дӀаваьллачхьана», аьлла. «ХӀан-хӀа», аьлла Делан элчано. «Кхоччуш хир дац иштта», аьлла Ӏумар. «Кхоччуш хир дац, хӀан, дика ду», аьлла Ӏумаро. «ХӀинца сайла а дукха веза-кх суна хьо», аьлча, «хӀан, хӀинца ма ду хьуна иза кхоччуш», аьлла-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И ийман кхоччуш ду бохург ду иза. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехна шен сахьабашна. Ткъа Делан Элчано хаам бина вайга: «أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر», аьлла. Ас дозалла деш ца дуьйцу шуна, амма со АллахӀ Дала кхоьллина долу адамийн эла ву шуна, аьлла цо. Царна юкъахь уггаре гӀолехь верг ву бохург ду иза къематдийнахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен меттиг хаийтина. Амма Делан Элчано хӀун аьлла, ша хьала ма ийвелаш, айво везачул а сов хьала ма ийвелаш, аьлла цо. «لا تطروني كما أطرت اليهود والنصارى. كما أطرت اليهود، كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم», аьлла. Ша хьала ма ийвелаш, Ӏийсах Дела ма варри, насараша, керистанаха Ӏийсах Дела ма варри, хьала ма ийвелаш, сов тӀех, сайн долчул а сов хьала ма ийвелаш, аьлла цо. «فقولوا عبد الله ورسوله». Сан цӀе йоккхуш шайна хезча, «فقولوا عبد الله ورسوله». Иза Делан элча а ву, иза Делан лай ву иза, аьлла, хьахавелаш ша, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунаха вайн билгал долуш дерг хӀун ду, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лерам бан безаш бу, Делан Элчан суннат тӀехь ваза везаш ву, Делан Элчан суннат хьалха даккха дезаш ду. Хьаъа, хӀуъа аьллехь а, Делан Элчан суннател иза лекхох хуьлийла дац. И Делан Элчан суннател дикох иза хуьлийла илла-билла а дац. Ткъа цундела вай Делан Элчан суннатехь ду, Делан Элчан дин тӀехь ду вай аьлла делахь, Делан Элчано леладинарг лело деза, Делан Элчано Ӏаддита аьлларг Ӏаддита деза. Иза цуьнан цхьа лерамах дакъа ду. Делан Элчанах лерамах дакъа ду иза. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀехь вазар, иза везар ду, цуьнца лерам бар ду. Делан Элчан суннат лардар дуй. ТӀаккха бидӀат, керла юкъадаьлла долу хӀуманаш дуй, Делан Элчанера ца деана долу, цуьнан сахьабашкара ца деана долу. И хӀуманашах генавалар, иза Делан Элчанца царна беш болу лерам бу. Делан Элчан суннат тӀехь вазар лерам бу, керла юкъадаьлла долу хӀуманашах генавалар Делан Элчанца болуш болу лерам бу. ТӀаккха и Делан Элча хьахавелча, цунна, цунна лерам бар, цунна салават диллар, цунна доӀа дар, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деза ду бохуш дийцина долу хӀуманашах хӀума ду иза. Иза-м, и ша, и Делан Элчанца царна болуш болу лерам буй, хьалха дӀабахана болу Ӏеламнехан, иза юьхь тӀе араболуш хилла иза. Къамелехь араболуш хилла иза. И Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа сахьабаш боцурш а, табиӀинаш, табиӀи табиӀинашкара деана долу хабарш дуккха а ду уьш. ТӀаккха цундела Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, болуш болу лерам, цуьнан суннатца царна болуш болу лерам, цуьнца болуш болу лерам бу шуна. Делан Элчан суннатца царна болуш болу лерам, Элчанца царна болуш болу лерам бу шуна. Тахана вайна тӀехь дерг ду иза, вай дуьйцуш дерг. Ткъа тахана Делан Элчан хьадис хьахдича, цхьа веларий, ца вашарий, я Делан Элчан суннат дийцача, я маж дӀахецар дийцача, я сивак хьакхар дийцача, я духар, масалан, хечаш хьалаайяр дийцача, я йовлакх тиллар дийцача, цунах велаш ца везаш волу саг вуй, Делан Элчанца царна ца лерам беш ву шуна иза. Делан Элчанца царна лерам боцуш саг ву шуна иза. Делан Элчано хьадеана долу мел долу хӀума даздан дезаш ду шуна. Цуьнца лерам мел кӀезиг а хила безаш бу шуна. Цо ша лела ца дахь а, цуьнца лерам хила безаш бу шуна. Делан Элчанера ду аьлла вайна хьахезна хӀума делахь. Ткъа цунаха имам Маликигара доху цхьа дийцар. Имам Малика, цуьнга хеттинера боху Айюби Сихтияних лаьцна. Айюби Сихтияни, то Ӏелим саг хилла ву-кх иза. Ӏелим саг хилла ву иза, церан заманехь Ӏелим саг хилла ву иза. Ткъа цо элира боху, Айюби Сихтиянил гӀолехь ша шуна цхьа а Ӏелим саг вийцина а вац шуна. Я цхьанна сагигара, цул гӀолехь волуш волу сагигара ша хьадис дийцина а дац шуна, аьлла цо. Иза хӀун бахьана дара аьлча, цхьана дийнахь ша цуьнга дикка хьожуш вара боху хьаж дан веанчу хенахь. Айюбига хьожуш вара ша боху. Ткъа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе яьккхича, بكى حتى أرحمه. Велха волалора боху и Айюб Сихтияни. Делан Элча хьаха ма-виннехь, велха волалора, шена цунах къа хетталц воьлхара иза боху. Делан Элча хьахавича, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Делан Элчанца царна болуш болу лерам цуьнгара гинчул тӀаьхьа цуьнгара хьадис яздан волавелира ша боху имам Маликас. Цуьнгара Ӏилма хьаэца волавелира ша боху. Делан Элчанца царна цунна болуш болу лерам гича, хӀоразза Делан Элча цӀе яьккхича воьлхара боху иза. ТӀаккха МусӀабо дуьйцу оцу имам Маликигара шегара. МусӀаб ибн Ӏабдиллас дуьйцу, имам Малика Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе яьккхича, цу тӀера хьадалош ду цо. Делан Элчан цӀе яьккхича, يتغير لونه وينحني. Бос хийцалора боху имам Малики, Делан Элчан цӀе яьккхича. Бос хийцало, иштта цхьа, муха олу цунах ала, иштта цхьа дӀахьуллора боху иза. Иштта цхьа къайла а волий, юьхь дӀа къайла а йоккхий, цхьа дӀа чуводар боху ша-шена. ТӀаккха нахана хала хуьлура боху имам Малики, долуш долу хьал гича дуй, Делан Элча цӀе йоккхуш хезча, вон хуьлура боху цунна. Вон хуьлура, и юьхь тӀера бос бовра цунна боху. ТӀаккха цуьнга элира боху цхьана дийнахь: «Я Малик», аьлла. «И хӀунда ду ахь?» аьлла. ТӀаккха Маликс элира боху: «Шена гина дерг шуна гина далахьарий, шена гина болу нах шуна гина бархьарий, шу цецбевр бацара шуна, я аша инкарло йийр яцара шуна шен хьолах», аьлла-кх цо. И шена гина болу нах буй, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахавича, хьал хийцалуш хилла болу нах хьахабина-кх цо. Ӏелам нах бу цо хьахабинарш, ша Ӏилма хьаэцна болу. Мухьаммад ибн ал-Мункадир гинера шена боху цо, ва шуна ма-хаарий, Мухьаммад ибн ал-Мункадир саййидул къурра ву, тӀаккха Къуръан дӀахьоьхуш хиллачарах эла ву иза. «لا نكاد نسأله عن حديث أبدا إلا يبكي حتى نرحمه», боху Маликс. Шаьш цхьа хьадисах лаьцна цуьнга хеттича, Делан Элчан хьадисах лаьцна цхьа хӀума хеттича цуьнга, велха воллура иза боху шайна цунах къа хетталц. Абу Джаъфар ибн Мухьаммад, Джаъфар ас-Садикъ ву-кх иза. «كان كثير الدعابة», вот ша цхьа самукъане а волуш, велалуш, иштта цхьа ша шен хиларехьа чӀогӀа самукъане саг вара боху и Джаъфар. ТӀаккха, «أما فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم اصفر لونه», боху. Бос хийцало, мажлора иза боху Делан Элча хьахавича шена хьалха. «وما رأيته يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا على طهارة». ЦӀана цкъа а Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис цо дийца ца дуьйцура ламаз керахь долуш боху. Ламаз керахь долуш бен, имам Маликс. ТӀаккха: «ولقد اختلفت إليه زمانا». Дукха тӀелийлира ша боху оцу Джаъфарин. Дукха тӀелийлира ша боху, «فما كنت أراه إلا على ثلاث خصال». Кхаа хьолехь бен гайш йолуш вацара Джаъфар боху имам Маликс. «إما مصليا وإما صامتا وإما يقرأ القرآن». Я ламаз деш хуьлура иза, я дӀасаца вехаш хуьлура иза, то есть цхьаьнца къамелаш ца деш. Я Къуръан доьшуш хилара иза боху, оцу кхаа хьолехь бен хуьлуш вацара иза. «ولا يتكلم فيما لا يعنيه», шен бала боцуш долу хӀуманаш ца дуьйцура цо. «وكان من العلماء العباد الذين يخشون الله، الذين يخشون الله». Вайна ма хаарий, Делах кхераш хилла болу Ӏелимаш нахаха Ӏелим саг вара иза, Ӏибадат тӀехь чӀогӀа а вара иза боху. Имам Маликс вуьйцу иза. «ولقد كان عبد الرحمن ابن القاسم». Ӏабдуррахьман ибн ал-Къасим «يذكر النبي صلى الله عليه وسلم وينظر إلى لونه كأنه نزف منه الدم». И Делан Элча хьахош шена хьалха хезча, юьхь тӀера бос цӀийлора цунна боху, эхь хетий. Делан Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, мерах цӀий оьхуш санна, цӀоро цӀийлора иза боху. «وقد جف لسانه في فمه هيبة لرسول الله». Багара, бага якъалой, шет якъалой, и Делан Элчанца болуш болу лерамаха, муха кхийра волла, и къамел ца далуш висара иза боху. «ولقد كنت آتي عامر بن عبد الله بن الزبير». Ӏабдулла ибн Зубайран кӀант Ӏамир волчу тӀелелаш вара ша боху имам Маликс. «فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم بكى حتى لا يبقى في عينيه دموع». Велха воллай, бӀаьргара хи дӀа а долий, и бӀаьргара хи чекхдаллалц велхара боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьалха хьахавича. И Ӏамир ибн Ӏабдилла. ТӀаккха Зухри ма вевза шуна боху цо. Зухрина тӀелеллара ша, «وكان لمن أهنأ الناس وأقربهم». Цхьа чӀогӀа хьаийна вара и боху Зухри, вайна ма хаарий, къамелаца вуьшта хьаийна вара иза боху. «فإذا ذكر عنده النبي», Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьалха хьахавича, «فكأنه ما عرفك ولا عرفته». Хьуна иза вевзар ма вацара хьуна, я цунна хьо вовза, шена хьо вовза ца вевзаш санна, хийцалора иза боху. Велхар дурси. «ولقد كنت آتي صفوان بن سليم». Сафван ибн Сулаймина тӀелелаш вара ша боху имам Маликс. «وكان من المتعبدين المجتهدين». Ӏибадат тӀехь чӀогӀа къахьоьгучарах вара иза, Ӏилман тӀехь чӀогӀа къахьоьгучарах вара иза. «فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم بكى، فلا يزال يبكي حتى يقوم الناس عنه يتركوه». И велхар дурси, велха воллай, и велхачуьра кхин саца ца соцуш, нах хьалагӀовттий цунна генахьара дӀабоьлхур бу, и велхачуьра саца ца луш. Цуьнан дарсехь, цуьнан урокехь. Иштта лерам хилла оцу нехан Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цец ма дийлалаш, ша хийцавелча, я шен бос хийцабелча, я ша велхар озадича, хийца ма лелаш, цец ма бийлалаш, боху имам Малико, я дийцарш дийца а дийцина. Уьш гина шена шуна. Уьш гина шена шена, цундела ер ду шуна шегахь долу хьал, аьлла цо. Иза Делан Элчан сахьабаш бац шуна вай буьйцуш берш, табиӀинаш бу уьш. ТабиӀинаш бу уьш, баккхийчарах Ӏелам нах бу уьш, сахьабаш кхиъна болу нах а бу уьш. Сахьабаш кхиъна болу нах а бу уьш. И цунаха, и цаьргахь болуш болу Делан Элчанца болуш болу лерам буй, иза церан юьхь тӀехь хилла, церан дегӀа тӀехь хилла, церан лелар тӀехь хилла, церан къамел тӀехь хилла, церан вахар-вар тӀехь хилла. Тахана вай матта тӀехь бен дац кхин. Тахана вайгахь болуш болу бала, и Делан Элчан сунната вай матта тӀехь бен ца дисна-кх. Матта тӀехь бен ца дисна иза, я Ӏамал тӀехь дац иза, я вай дахар тӀехь дац иза, я шен доьзал чохь дац иза, я накъосташна юкъахь дац иза. Иза вайгахь долуш долу гӀийла ийман дуй, цунна билгало ю иза. Амма Делан Элчан сахьабаший, Делан Элчанна сахьабаш гина болу табиӀинаший, табиӀаш гина болу табиӀинаший, уьш иштта ца хилла шуна. Уьш бакъволла иман диллина, и ийман дагах а кхетта, и ийманна ган а гуш, юьхь тӀехь ган а гуш хилла уьш. Цундела Делан Элчанца долуш долу лерам чӀогӀа хила безаш бу вай. Делан Элчан суннатца болуш болу лерам чӀогӀа хила безаш бу вай. Делан Элчан суннат ду аьлча, Элчано аьлла аьлча вайна тоъа дезаш ду. Вай цу тӀехь совца дезаш ду. Цу тӀехь юхадовла дезаш ду вай. Вайна дезарг Ӏаддита дезаш ду вай. Ткъа цундела хьан бакъволла моца къамел муьлххачуьнга ма далой, къамел муьлххачуьнга а дало. Къамел хьаъа до, амма хьо бакъволла тешаш волу сага ахь тахана яра хьарам ду хьуна, яра мегаш дац хьуна, яра Ӏаддита деза хьуна, яра лар тӀехь дац хьуна, Делан Элчано нехӀи дина хьуна цунах, Делан Элчано неӀалт аьлла хьуна цу хӀуманах, Делан Элчано ша цӀена ву аьлла хьуна цунах, Делан Элчано АллахӀ дӀахьожур вац аьлла хьуна цунах, аьлча а, вай тахана тидам биний аьлча, вай дегнаш дакъаделла, вай дегнаш дала а делла дӀадевлла-кх. Тахана оццул чӀогӀа вай дийцича, вайн наб кхета, вайна хьехам бечу хенахь наб кхета, вай 10 минотал сов дин дийца волавелча, вайна кӀорда до. Тахана болтать дечехь а, къамелаш дечехь а, дӀо цхьа хӀу ю ца ховр юьйцучехь а, вайна хаьа-кх эзаршкахь вовшах кхета адам. Амма Делан дин дуьйцучу хенахь, АллахӀан герга вуьгуш долу хӀума дуьйцучу хенахь, вай хьал муха хила вайна хууш ду-кх. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вай хьал тодойла, сийлахьчу АллахӀ Дала Делан Элчан суннатехь дойла вай, Делан Элчан умматехь дойла вай, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къобал дийр долчарах дойла вай къематдийнахь. Вай шена хьагинчу хенахь, уммати, уммати аьллачу хенахь, къобал дийр долчарах дойла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.